Saat ini saya lagi di Panti Sehat yang bertempat di Desa Sorako, Kabupaten Luhuk Timur. Kali ini kita akan memperkenalkan kencur sebagai obat batuk. Khasiatnya untuk obat batuk. Adapun bahannya yaitu kencur, garam, dan air hangat 3/4 gelas. Adapun bahan yang dipakai ada saringan, parut, sendok, dan untuk gelas. Adapun tata cara pembuatan obat batuk, kencur diparut 3 jari, lalu kemudian disaring dengan memakai air hangat tadi. Lalu diperas. Setelah diperas, tambahkan sedikit garam. Setelah ditambahkan garam, diaduk terlebih dahulu, lalu diminum 3 kali sehari. Inilah obat batuk yang berbahan herbal. Semoga bermanfaat. Jangan lupa selalu datang di Panti Sehat.